Ni tamani bagai kami o thangai je rang ba mairung tam bagai thunan na. Dinesh bo belanya sak Hamya bo yak maya ngai himi maya te bini nok nukung belanya sugya jago jumi bo kerei mal mata bo kerei an bagai belai khair maisani bagai sungtino kami berai bini bagai sung rang rok khaglaya te je manchak lukurok borok hoka Ge je all lukurok je norong no chuba nai rong no tam ko khatanan musung. borok no habai paya Hingga tabung norok bo kami o tini mairung o je rangkha thumani bo kami o kai hazari thumka te Twisarangchak Kaming thumka Hingga norok je o tipra hastini je o bidu no nai tonai rong no tam ko khatanan musung je Dinesh debromani bagai Dinesh dibraman bagai o tipra hastini bukung barado harok maya ganang rok borok bo sung haikenyo je manchak 5 teka phanung thun 10 teka phanung thun bin bagai chuba kanke hamnai bo belainyo sak Hamya kharma sisa angui tongo bo se nukung tui dunai bo se sarnai khaninai tei bin besarok bo ma pori angui tongkha bo tangui tui maya angmani bagai tei bo mokol bo nukia bini mungsaya bemar mokol bo kol nukia mairo bo khasai chaimia an bagai tipra hasteni lukurong no koyo bono kisa chuba kanke hamnai Ongke je o Dinesh debromani je sakhamni ang tomuni abole rogle busro balokha. Ngen tabuk je norok thumui tongmani tabung ke omor ni kami hinge tabuk thik je tongmani Twisarangchak ongke nini sinmu hinge norok tini je kami o thangai tamani bagai mairung mo maikha thumnani nakha min skori hamene bagai annon borong bagai sing mathungka Nge norok tini bojaga thangai donation khlaikha ingko jeng tini ingko ro thangka kolong mutai digira je norok tini donation khlaimani tamani bagai khlaimani omo jeng spa khamnan bagai khaimna bagai ta sabani sa khamnani bagai norok tini donation khlaimani nini basa je sa khamni ang tomuni amol rogle busro balokha apa pas hebo saraka je 5 bos 6 bosor mi tomoni bisingo tamo ro omor doctor rok thangai je check up rok khlaijakha je wase khaimanchi khaimane ta ramokri je hingga tini je tipra hasteni je ungko lukurok ba khaganang tipra sarok je norong no chuba nai rong no nungtam ko kotan musung abono hamai hingga je tabuk tipra sarok je tonai rong no je o bidu nai tonai rong no tam ko kotan musung tipra hasten khaganang lukurok hingga nini sinemu hingga lebla hambai sung bagai hingga sung tom agen simeno bono hamna bagai sa jakhare tamo dia pas joto boro ase yang suyan bagai bono kosa kosa komaro aibon se asuk rasuya bon talang mayata gasang motan hoje basalai ka motor volta tisi patu motor ya bas charge na hoje salai mata ge jamantei roi bono jibro talang na jan bagai sa jakhare mane no aibon abo successful dia ngai tabo Christmas ni olo sang na jan hane sang salai jak e tabo jara kunu kolme kota guys to nanya hin wasulai jak no kan bagai abo norok jodona apni sang rok no guroi sarok thumka sajo sanka le ka hamka jodona bujotona khana ngai hamna dei dori kangge ba amai thana bagai hajono pare nge je tak tipra hastio je tonai tipra sarok je nogo to o bidu nai tonai rong no nungtam ko kosan musung borong nok tamble semano borong nok black hang grino bomokol nu ya khunu khana ya ta saserwa hamya mata bong jaw jam sikrai nawa hamya borok tang sanai bin saje korok sa tango mata busla korok sa tango kawan borok sada sa ke tonai borok kenaro tipura hasteni je borok to borong na koyo borong no to na do bela ka hamaga nini sinemu ke al sinmu ka amin dal Enggak oka minimum ke Twisarangchak